Si me fijo ahora mismo mi base de datos está ya con todas las tablas implementadas, pero me falta hacer la parte de las relaciones. Voy ahora entonces a implementar las relaciones. Las relaciones, si me fijo, la primera relación que aparece en mi diagrama relacional es entre la tabla país con pasajero. Un país puede tener muchos pasajeros y un pasajero pertenece únicamente a un solo país. ¿Por qué pertenece únicamente a un solo país? Porque está que hace referencia a un solo país en el campo id de país, que es en este caso la llave foránea, que hace una referencia de mi tabla país de su campo id de país. Entonces la primera relación que voy a implementar es la relación entre la tabla país y pasajero. Si bien me fijo que la tabla que recibe la llave primaria de la tabla país es la tabla pasajero y lo recibe y lo guarda en el campo y de país. Entonces la tabla que voy a alterar será la tabla pasajero y voy a hacer una referencia de mi tabla país. Empiezo primero alter table y la tabla que voy a modificar será pasajero. Agrego el constraint. En este caso el constraint va a ser un foreign key. Le voy a poner el prefijo fk de la tabla pasajero que hace referencia a la tabla país. Y le digo, el tipo de constraint que voy a hacer va a ser un foreign, ¿ok? O va a ser una llave foránea. En este caso el campo de la tabla pasajero, que será la llave foránea, será i de país. Y voy a hacer una referencia de mi tabla país y de su campo i de país, que es la llave primaria de la tabla país. Go hasta ahí, ejecuto mi instrucción para crear la llave foránea y se ha ejecutado correctamente. Regreso nuevamente a mi modelo relacional y veo que un aeropuerto pertenece únicamente a un solo país. Es por eso que aparece la llave foránea i de país, que hace una referencia a mi tabla país de su campo i de país, que es su llave primaria. Si bien verifico, la tabla que voy a modificar es la tabla aeropuerto y voy a hacer una referencia de mi tabla país. Continúo entonces con la relación entre la tabla aeropuerto y país. Si bien la tabla que voy a alterar, como vi, es la tabla aeropuerto, voy a agregar nuevamente el constraint que se va a llamar fk-bajo. El nombre de la tabla que recibe la llave foránea será aeropuerto y hago referencia de mi tabla país. Nuevamente le indico que la restricción va a ser un foreign key. El campo que se va a convertir en llave foránea será el id de país de mi tabla aeropuerto. Y estoy haciendo una referencia de mi tabla país y de su llave primaria, que en este caso es id de país. Nuevamente mi instrucción go, selecciono toda mi instrucción SQL, ejecuto. Ya tengo mi relación entre la tabla aeropuerto y la tabla país. Regreso nuevamente al modelo relacional, verifico que un pasajero puede realizar muchos pagos y un pago pertenece obligadamente a un solo pasajero. La tabla que voy a modificar en este caso será la tabla pago y voy a hacer una referencia de mi tabla pasajero con su campo y de pasajero. Relación entre la tabla pago y pasajero. Digo, la tabla que voy a modificar será alter table pago. Voy a agregar nuevamente un constraint. Este constraint se va a llamar fk de la tabla pago con la tabla pasajero. En este caso el nombre puede ser un nombre cualquiera. Si estoy poniendo este tipo de nombre, que es una llave fk de la tabla tal hacia la tabla tal, es para tener un orden lógico en todo mi código SQL. Continúo después y digo que va a ser un constraint de tipo foreign key o llave foránea, y el campo que se va a convertir en la llave foránea va a ser el id pasajero de mi tabla pago, y voy a hacer una referencia a mi tabla pasajero en su campo id pasajero. Hasta ahí. Ejecuto hasta ahí mi sentencia para hacer la relación entre la tabla pago y pasajero y me sale comando completado satisfactoriamente. Reviso nuevamente mi modelo relacional y veo que una reserva puede tener muchos pagos. ¿Por qué digo que una reserva puede tener muchos pagos? Porque puede ser que una reserva lo pague una parte en efectivo y de repente otra parte con una tarjeta de crédito. La tabla que voy a modificar en este caso va a ser la tabla pago y voy a hacer una referencia a mi tabla reserva. El campo que se va a convertir en campo foráneo va a ser el id de reserva de mi tabla pago. Continúo entonces, relación entre la tabla
pago y reserva. Inicio alter table de la tabla pago, voy a agregar el constraint FK, la tabla que recibe la tabla pago, y recibo un campo foráneo de la tabla reserva. Y nuevamente el tipo de constraint va a ser un foreign key. El campo que se convierte en llave foránea va a ser en este caso el id de reserva. Estoy haciendo una referencia de mi tabla reserva y de su campo id de reserva, que es su llave primaria. Go hasta ahí, nuevamente ejecuto mi nueva sentencia para hacer otra relación más. Me sale comando completado satisfactoriamente. Regreso nuevamente a mi modelo relacional y en esta parte, una aerolínea puede tener muchos aviones y un avión pertenece únicamente a una sola aerolínea. Nuevamente la tabla que se va a ver alterada va a ser la tabla avión, que hace una referencia a la tabla aerolínea. Sigo después entonces con la relación entre la tabla avión y aerolínea. Inicio, la tabla que se va a alterar será alter table avión. Voy a agregar un constraint que se va a llamar FK avión-aerolínea. Y el tipo de constraint va a ser un foreign key. El campo que se convierte en foreign key va a ser el id de aerolínea. Esto aquí hago una referencia a mi tabla aerolínea, cuya llave primaria es su id de aerolínea. Go hasta ahí para separar las instrucciones SQL. Selecciono, ejecuto y ya tengo mi nueva relación entre la tabla avión y aerolínea. ¿Qué pasaría si quiero eliminar una relación? Primero digo que la tabla en la que está recibiendo la relación o la llave foránea es en este caso, por ejemplo, la tabla avión. Y después le digo drop constraint y le pongo el nombre del constraint que quiero eliminar. En este caso, avión aerolínea. Selecciono todo y de esa manera elimino la relación entre la tabla avión y aerolínea, que se llama FK avión aerolínea. Voy a seleccionarla y ya eliminé la relación. Voy a ejecutarla nuevamente para seguir con el desarrollo de esta base de datos. Y la otra instrucción, como fue de ejemplo, simplemente la voy a suprimir. Me fijo ahora mismo que hay una relación entre mi tabla vuelo y asiento, porque un asiento puede participar en muchos vuelos o la reserva de un vuelo puede estar solamente en un solo asiento. Empiezo entonces con la relación entre la tabla vuelo y asiento. Inicio primero alter table de la tabla, en este caso que se verá modificada será la tabla vuelo. Agrego el constraint, que en este caso se va a llamar fk-vuelo asiento. Voy a agregar una llave foránea, foreign key. Y el campo que se va a convertir en llave foránea será el id de asiento de mi tabla vuelo. Y estoy haciendo una referencia de mi tabla asiento, de su campo y de asiento, que es su llave primaria. Hasta ahí, go. Ejecuto mi instrucción SQL. Y ya tengo mi relación entre la tabla vuelo y asiento. Si me fijo ahora mismo, la tabla vuelo también tiene una relación con la tabla avión, ya que un avión puede tener reservados muchos vuelos y un vuelo en un solo momento se da en un solo avión. Inicio entonces con la relación entre la tabla vuelo y avión. Digo, la tabla que se va a ver modificada será alter table, en este caso vuelo. Agrego el constraint que se va a llamar en este caso FK de la tabla vuelo con la tabla avión. El tipo de constraint va a ser un foreign key para la llave foránea y digo que el campo de la tabla vuelo que se va a convertir en la llave foránea será el id de avión. Digo que mi tabla de referencia será la tabla avión y el campo que me sirve para hacer la referencia será el campo id de avión. Ejecuto hasta ahí mi instrucción SQL, execute, comando completado satisfactoriamente. Me fijo que también hay una relación entre mi tabla vuelo y reserva, ya que con una sola reserva se pueden reservar varios vuelos. De repente es una reserva familiar, pues reservo varios asientos o lo que es lo mismo, varios vuelos. Entonces una reserva, varios vuelos y un vuelo pertenece únicamente a una sola reserva. La tabla que se verá afectada será la tabla vuelo y voy a hacer una referencia de mi tabla reserva.
Continúo entonces con la relación entre la tabla vuelo y reserva. La tabla que se va a ver alterada será la tabla vuelo. Agrego nuevamente el constraint, que en este caso se va a llamar fk-vuelo-reserva. Y le digo que va a ser un constraint para convertir una llave foránea y la llave que se va a convertir en foránea. Y la llave que se va a convertir en foránea será en este caso el id reserva. Voy a hacer una referencia de mi tabla reserva y de su campo que necesariamente tiene que ser una llave primaria y de reserva. Ejecuto hasta ahí mi relación entre la tabla vuelo y reserva. Me sale comando completado satisfactoriamente. Verifico que también hay una relación entre la tabla vuelo y la tabla tarifa, ya que una reserva de un vuelo pertenece a una sola tarifa o a una sola clase de viaje, y de una tarifa se pueden seleccionar para varios vuelos. Si bien veo la tabla afectada en este caso es la tabla vuelo, y la tabla de la que se hace referencia es la tabla tarifa. Continúo entonces con la relación entre la tabla vuelo y la tabla tarifa. Y digo, la tabla que se va a modificar será alter table, en este caso vuelo. Agrego el constraint y le voy a poner de nombre fk de mi tabla vuelo y tarifa. Después le digo el campo que se va a convertir en foreign key, va a ser el campo y de tarifa. Voy a hacer una referencia de mi tabla tarifa y de su campo que necesariamente tiene que ser primario y de tarifa. Ejecuto así mi instrucción SQL para relacionar la tabla vuelo y tarifa. Ya tengo mi relación correctamente. Para finalizar ya todas las relaciones me fijo que la única que me falta es entre la tabla vuelo y la tabla aeropuerto. Un aeropuerto puede tener varias reservaciones de vuelo. Entonces la tabla que se va a ver modificada será la tabla vuelo y la tabla vuelo hará una referencia a mi tabla aeropuerto. Empiezo entonces con la relación entre la tabla vuelo y aeropuerto y digo la tabla que será modificada será alter table vuelo. Agrego el constraint en este caso que se llamará fk de la tabla vuelo unida con aeropuerto. Digo que va a ser un constraint foreign key para convertir mi campo y de aeropuerto de mi tabla vuelo y voy a hacer una referencia de mi tabla aeropuerto y de su campo y de aeropuerto que necesariamente tiene que ser una llave primaria de mi tabla aeropuerto. Ejecuto hasta ahí mi instrucción para hacer la relación entre la tabla vuelo y aeropuerto y hasta ahí ya he revisado todas mis relaciones. Me voy a ir a la carpeta Database Diagrams de mi base de datos DB Reserva, voy a hacer clic derecho y voy a seleccionar la opción que dice New Database Diagram. En la ventana que me aparece voy a seleccionar todas las tablas, voy a hacer clic en el botón ADD, cierro mi ventana y me aparece ya toda mi base de datos con las tablas implementadas, incluso también las relaciones que hemos creado al final con código mediante lenguaje SQL. Voy a minimizar el zoom para ver ya mi diagrama entidad-relación en SQL Server, minimizaré el 50% y veo ya toda mi base de datos totalmente finalizada. Voy a guardar mi diagrama, para eso voy a hacer clic en el botón guardar y le voy a poner de nombre diagrama entidad-relación para guardar mi diagrama. Voy a cerrar hasta ahí y voy a minimizar mi base de datos de reserva. Ahora mismo me voy a desconectar de mi motor de base de datos haciendo clic en el icono de desconectar y después me conecto nuevamente haciendo clic en el icono de conectar. Selecciono que el nombre del servidor en este caso sea local entre paréntesis como hemos venido estableciendo, le doy conectar. Reviso que en la parte superior esté seleccionada la base de datos master y voy a seleccionar todo mi código en el lenguaje SQL que hemos implementado en este video. Subo hasta la parte del procedimiento if y verifico que todo esté seleccionado, del procedimiento que verifica que existe la base de datos DB Reserva hasta la última relación. Ejecuto hasta ahí mi código SQL haciendo clic en el botón execute. Y me sale comando completado satisfactoriamente. Hasta ahí nuevamente he creado mi base de datos totalmente en blanco. Lo único que voy a hacer es
ejecutar este script, cada vez que quiera crear mi base de datos debe reserva totalmente en blanco.